Ecum dixisset Iesus, egressus est cum discipulis suis transtorrentem cedron, ubi erat ortus, inque introivit ipse, et discipuli eius. Siebat autem et Iudas, qui tradebat eum, locum, quia frequenter Iesus convenerat illuc cum discipulis suis. Iudas ergo cum accepisset cohortem, et a pontificibus et Phariseis ministros, venit illuc cum laternis, et facibus, et armis. Iesus itaque sciens omnia quae ventura erant super eum, processit, et dixit eis: Quem queritis? Responderunt ei: Iesum Nazarenum. Dicit eis Iesus: Ego sum. Stabat autem et Iudas, qui tradebat eum, cum ipsis. Ut ergo dixit eis: Ego sum, habierunt retrorsum, et deciderunt in terram. Iterum ergo interrogavit eos: Quem queritis? Illi autem dixerunt: Iesum Nazarenum. Respondit Iesus: Dixi vobis quia ego sum. Si ergo me queritis, sinite os habire. Ut impleretur sermo, quem dixit: Quia quos dedisti mihi, non perdidi ex eis quenquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit eum, et percussit pontificis servum, et abscidit auriculam eius dexteram. Erat autem nomen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro: Mitte gladium tum in vaginam, calicem quem dedit mihi pater, non bibam illum? Cohors ergo et tribunus et ministri Iudeorum comprehenderunt Iesum, et ligaverunt eum. Et adduxerunt eum ad Annam primum, erat enim socer Caife, qui erat pontifex anni Ilius. Erat autem Caifas, qui consilium dederat Iudeis, quia expedit unum homine mori pro populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus et alius discipulus. Discipulus autem ille erat notus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium foris. Exivit ergo discipulus alius, qui erat notus pontifici, et dixit ostiarie, et introduxit Petrum. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria: Nunquid tu ex discipulis es hominis istius? Dicit ille: Non sum. Stabant autem servi et ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefaciebant se. Erat autem cum eis et Petrus stans, et calefacient se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit ei Iesus: Ego palam locutus sum mundo, ego semper docu in synagoga et in templo, quo omnes Iudei conveniunt, et in occulto locutus sum nicil. Quid me interrogas? Interroga eos qui audierunt quid locutus in ipsis, ecce sciunt quae dixerin ego. Ec autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedit allapam Iesu, dicens: Sic respondes pontifici? Respondit ei Iesus: Si male locutus sum, testimonium peribe de malo, si autem bene, quid me cedis? Et misit eum Annas ligatum ad Caefam pontificem. Erat autem Simon Petrus stans, et calefacient se. Dixerunt ergo ei: Nunquid et tu ex discipulis eius es? Negavit ille, et dixit: Non sum. Dicit ei unus ex servis pontificis, cognatus eius, cuius abscidit Petrus auriculam: Non ego te vidi in orto cum illo? Iterum ergo negavit Petrus, et statim gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caifa in praetorium. Erat autem mane, et ipsi non introierunt in praetorium, ut non contaminarentur, sed ut manducarent Pascha. Exivit ergo Pilatus ad eos foras, et dixit: Quam accusationem affertis adversus hominem hunc? Responderunt, et dixerunt ei: Si non esset hic malefactor, non tibi tradidisemus eum. Dixit ergo eis Pilatus: Accipite eum vos, et secundum legem vestram judicate eum. Dixerunt ergo ei Iudei: Nobis non licet interficere quenquam. Ut sermo Iesu impleretur, quem dixit, significans qua morte esset moriturus. Introivit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum, et dixit ei: Tu es rex Iudeorum. Respondit Iesus:
a te me tipso hoc dicis, annali dixerunt tibi de me. Respondit Pilatus, nunquid ego Iudeus sum, gens tua et pontifices tradiderunt te mihi, quid fecisti? Respondit Iesus, regnum meum non est de hoc mundo. Si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique decertarent ut non traderer Iudeis, nunc autem regnum meum non est hinc. Dixit itaque ei Pilatus, ergo rex est tu. Respondit Iesus, tu dicis quia rex sum ego. Ego in hoc natus sum, et ad hoc veni in mundum, ut testimonium per ibeam veritate. Omnis qui est ex veritate, audit vocem meam. Dicit ei Pilatus, quid est veritas? Et cum hoc dixisset, iterum exivitat Iudeos, et dicit eis, ego nullam invenio in eo causam. Est autem consuetudo vobis, ut unum dimitam vobis in Pascha. Vultis ergo dimitam vobis regem Iudeorum? Clamaverunt ergo rursum omnes dicentes, non nunc, sed Barabbam. Erat autem Barabbas latro. Tunc ergo apprehendit Pilatus Iesum, et flagellavit. Et milites plectentes coronam de spinis imposuerunt capiti eius, et veste purpurea circumdederunt eum. Et veniebant ad eum, et dicebant, Ave, Rex Iudeorum, et dabant ei alapas. Exhibit ergo iterum Pilatus foras, et dicit eis, ecce aduco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nulla invenio in eo causam. Exhibit ergo Iesus portans coronam spineam et purpureum vestimentum, et dicit eis, ecce homo. Cum ergo vidissent eum pontifices et ministri, clamabant, dicentes, Crucifige, crucifige eum. Dicit eis Pilatus, accipit eum vos et crucifigite, ego eni non invenio in eo causam. Responderunt ei Iudei, nos legem habemus, et secundum legem debet mori, quia filium Dei se fecit. Cum ergo audisset Pilatus unc sermonem, magis timuit, et ingressus est praetorium iterum, et dixit ad Iesum, unde est tu? Iesus autem responsum non dedit ei. Dicit ergo ei Pilatus, mihi non loqueris, nescis quia potestatem habeo crucifigere te, et potestatem habeo dimittere te. Respondit Iesus, non haberes potestatem adversum meulam, nisi tibi datum esset de super. Proptere a qui me tradidit tibi, maius peccatum habet. Et exinde querebat Pilatus dimittere eum. Iudei autem clamabant dicentes, si unc dimitis, non es amicus Caesaris, omnis enim qui se regem facit, contradicit Caesari. Pilatus autem cum audisset o sermones, adduxit foras Iesum, et sedit pro tribunali, in loco qui dicitur Litostrotos, Hebraice autem Gabbata. Erat autem parasceve Paschae, ora quasi sexta, et dicit Iudeis, ecce rex vester. Illi autem clamabant, tolle, tolle, crucifige eum. Dicit eis Pilatus, regem vestrum crucifigam. Responderunt pontifices, non habemus regem nisi Caesarem. Tunc ergo tradidit eis illum ut crucifigeretur. Susceperunt autem Iesum, et eduxerunt. Et baiulam sibi crucem exhibit in eum, qui dicitur Calvarie locum, Hebraice autem Golgota. Ubi crucifixerunt eum, et cum eo alios duos hinc et hinc, medium autem Iesum. Scripsit autem et titulum Pilatus, et posuit super crucem. Erat autem scriptum, Iesus Nazarenus, Rex Iudeorum. Hunc ergo titulum multi Iudeorum legerunt, quia prope civitatem erat locus, ubi crucifixus est Iesus, et erat scriptum Hebraice, Grece, et Latine. Dicebant ergo Pilato pontifices Iudeorum, nolli scribere Rex Iudeorum, sed quia ipse dixit, Rex sum Iudeorum. Respondit Pilatus, quod scripsi, scripsi. Milites ergo cum crucifixissent eum, acceperunt vestimenta eius, et fecerunt quatuor partes, unicuique militi partem, et tunicam. Erat autem tunica in consutilis, de super contexta per totum. Dixerunt ergo ad inficem,
non scindamus eam, sed sortiamur de illa cuius sit. Ut scriptura impleretur, dicens: partiti sunt vestimenta mea sibi, et in vestem meam miserunt sortem, et milites quidem ec fecerunt. Stabant autem iuxta crucem Iesu mater eius, et soror matris eius, Maria Cleophe, et Maria Magdalene. Cum vidisset ergo Iesus matrem, et discipulum stantem, quem diligebat, dicit matris suae: mulier, ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo: ecce mater tua. Et ex illa hora cepit eam discipulus in sua. Poste asciens Iesus quia omnia consumata sunt, ut consumaretur scriptura, dixit: Sitio. Vas ergo erat positum aceto plenum. Illi autem spongiam plena aceto, isopo circumponentes, otulerunt ori eius. Cum ergo accepisset Iesus acetum, dixit: consumatum est, et inclinato capite tradidit spiritum.